Iha mundu ne'e ema ida-idak ho nia istória moris. Iha ema balun konsege sai erói tanba luta ba libertasaun. Dala barak erói sira-ne'e la hetan atensaun ka la iha ida tau matan. Sá tan kondekorasaun importante no úniku hanesan espresaun agradesimentu ba sira-nia luta. Importante de'it sira-nia objetivu ka meta ne'ebé sira luta ba ne'e konsege realiza no atinje duni hodi bele forma ema sai rekursu di'ak ida ba sosiedade. Júlio Ximenes Guterres mai husi Baguia, munisípiu Baucau, no hela iha kapitál Dili iha B2, iha tinan 1881. Aman husi oan na'in-sia ne'e rekoñese nia an nu'udar fundadór eskola lubun ida, ne'ebé harii iha postu administrativu Cristo Rei, Dili. Ha'u dezde mai husi Baucau, ha'u hela Forlete ne'e, hela Forlete muda mai kraik, mai luta Bairru Pita, Bairru Pita mós lolo hola ne'e. Ha'u mai liu 81. Ha'u dezde ai-laran tun mai ha'u. Tinan fulan rua de'it iha Baguia ha'u langsung mai liu. Ne'e rai ha'u sosa 81. Ha'u la servisu buat ida. Ha'u hana swasta. Servisu karpinteiru, pedreiru. Ba ha'u-nia moris. Depois de funu tama, ha'u harii eskola SD 7, SMP 3, SMP 6, SMA 1. Harii hotu eskola sira-ne'e, ha'u lanjutkan harii universidade. I ha'u kepala eskola SD 7, SMP 3. Ha'u kepala eskola. Ha'u mós iha ai-laran, ha'u sai enfermeiru, enfermeiru ai-laran, i sai profesór alunus nian iha ai-laran. Ne'ebé ha'u sente labele. Ha'u-nia skill ne'e ha'u la hala'o, ladún di'ak. Ha'u sente ha'u-nia maten hela. Ne'e mak ha'u-nia buat sira-ne'e ha'u harii fali. Para bele labarik sira-nia eskola maten ne'e karik, balu-balu bele sai profesór, balu bele halimar lai buat sai profesór kan, hanesan hatutan ha'u-nia liafuan. Kuandu nia sai ona profesór, berarti nia hatutan ha'u-nia liafuan. Berarti iha uluk ne'ebá, ema ida mak hanorin ita, ema ida fó hanoin ba ita, i ita mós tenke halo tuir. Ne'e mak ha'u harii eskola, para ba futuru labarik sira-nian. La iha, ha'u la hamutuk ema ida. Ha'u la hamutuk tanba sá. Be ema hotu-hotu ida la'o ninian ne'e. Ema la besik. Ha'u foin harii tiha ona. Eskola kuandu tama ona, ne'e ida-ne'ebá mosu, ida-ne'ebá mosu, ha'u hakarak hanorin, ha'u hakarak hanorin. Buat hotu espresa nia an para atu hanorin. Mas balu mai hanorin la loos, ha'u haruka fila. Sai tiha. Tanba profesór ne'e ne'e presiza ema ida ke disiplinadu. Ema ida ke matenek. I tenke kuidadu labarik sira. La'ós profesór mai para ba sira tun sa'e, ne'e labele. Ha'u komu kepala eskola SD 7, ha'u ba kepala eskola SMP 3, ha'u merangkam rua ne'e dala ida. Entaun, SMA 1 ha'u harii, SMP 6 ha'u harii. Tama ha'u mak kepala eskola. Ha'u ba lidera hela ema ne'e daftar. Daftar. Depois ha'u fó podér ba sira. Oke, imi kaer, imi hanorin, i sente ba balun ne'ebé mak saida ona, iha vantajen, bele sai kepala eskola. Ne'e mak SMA 1 ne'e ha'u lidera ne'e, maluk Vicky Koain kepala eskola. Se não me engano, naran Antoni ida ka. Kepala eskola tuan SMA 1 ne'e Merli. Ne'e sai tiha ona. Ne'ebé ha'u entrega ba sira, sira kaer. Kraik, ne'e foufoun, foufoun ne'e ha'u mak haree. Ha'u haree, haree, depois ne'ebá Manel mak bá. Ha'u-nia sobriñu balu. Manel mak bá. Entaun nia sai kepala eskola SMP 6. Aleinde ne'e, Júlio hanesan mós fundadór prinsipál ba Universidade Orientál Timor Lorosa'e ka UNITAL, ne'ebé nia harii iha tinan 2002. No to'o ohin loron universidade ne'e prodús ona timoroan barak sai lisensiatura iha área oioin. Se ita harii tiha eskola SD, SMP, SMA, ita harii tiha hotu, universidade ita la harii la di'ak. La di'ak tanba ita-nia oan eskola maka to'o de'it SD, SMP, SMA de'it ona. Labele lanjutkan, lanjutkan ba fali ema seluk nian, tau labele. Tau ha'u sente ba la di'ak, ha'u harii tan Universidade UNITAL. Ha'u harii tanba ha'u haree ba labarik sira la tun la sa'e de'it. La iha ema líder sira. Eskola la iha, i haree, ita haree ba hanesan labarik sira hanesan bandidu. Tun sa'e estrada. Ne'e mak ha'u harii eskola. Ha'u harii eskola para halibur sira hamutuk, bele hanoin di'ak, bele eskola ba oin, se hanoin aat husik hela eskola, se laiha buat ida. Primeira coisa, ha'u tenke konsidera sira hanesan ema nia oan. Ha'u harii, ha'u fó podér ba sira, ba sira bele lidera. Ne'e sira hela lidera. Daí entaun ha'u komesa haksoit fila fali, ba fila fali UNITAL. UNITAL ba ema maka okupa, i ha'u haruka ema sira sai hotu, i ha'u maka daftar iha ne'ebá, hela iha ne'ebá. 2002 ha'u bá daftar tiha iha ne'ebá, ha'u lori Salustiano, Salustiano Quintão. Lori ha'u, ami rua hamutuk, ami rua la'o tuur be buka ema matenek para tau ba reitór. Maibé ha'u haluha tiha prezidente fundasaun. Ha'u haluha tiha, ha'u bá hanoin-hanoin. Buat ne'e tenke harii, iha prezidente fundasaun tenke iha, depois de nomeia reitór. Maibé ha'u lae. Ha'u harii tiha, mahasiswa la hamutuk 1500, 1500 estudantes. Daftar tiha hotu ona, ohin masa orientasi, ohin ha'u konvida be reitór tun, Florindo Pereira tun, Florindo tun, Sirua Lere tun, ha'u hamriik sira estudante ne'e, ohin ha'u basa liman ba reitór dehan, ida-ne'e imi-nia reitór mak ne'e. Ha'u basa liman ba Lere Anam Timor dehan, ida-ne'e imi-nia prezidente fundasaun. Ne'ebé buat ruma imi mai hasoru nia, hasoru nia fundasaun ko'alia. Eskola, hasoru Florindo iha eskola. Ne'ebé ha'u foti sira estudante, públiku estudante nia klaran. Ha'u mak buka rasik. Ha'u buka nia lakohi. Lere lakohi. Ai, ha'u lakohi. Ha'u dehan laiha buat ida. Ita-boot lakohi laiha buat, mas ha'u ko'alia liafuan ba ita-boot rona. Ha'u ko'alia, ko'alia hotu tiha. Nate ha'u, oke. Laiha buat ida. Ha'u ba prezidente fundasaun mas militár nia servisu barak la halimar ha'u la bá. Ne'e bele ka lae, ha'u dehan lae. Ita-boot bá hanesan be espellu ida. Leniur ida tiha ne'ebá, lalika ita-boot tuur metin. Servisu sira mak halo. Ne'ebé nia hanesan ne'e di'ak. Entaun nia mai, ha'u foti nia ba prezidente fundasaun. Tanba nia hatán. Foin daudaun mak troka, Maun-Nana mak troka. Maun-Nana foin daudaun troka mós, mai konsulta ha'u. Ko'alia ha'u mak ha'u foin deside sira. Ba foti Maun-Nana. Para sira fundadór na'in-lima, na'in-neen ne'ebé biar eskola sira la harii, ha'u mak harii maibé sira na'in-lima, na'in-haat ne'ebé mai hamutuk ne'e, hotu-hotu tenke sai prezidente. Maun-Nana prezidente ona, agora ba Nixon. Nixon troka tiha, depois ita ba Idoan Kilkenny, depois ba tan Nunura. Sira-ne'e mak ha'u konvida sira com FALINTIL, mezmu sai tiha ona FALINTIL, ha'u konvida ba mai hamutuk ho ha'u para harii eskola ne'e ne'e. Ha'u hanesan foti hanesan maun rasik, alin rasik iha eskola laran, tenke sira titulu hotu ba kargu ne'e ba sira-nia leten. Ha'u laiha buat ida, ha'u rakyat biasa de'it, laiha buat ida. Mas sira-ne'e tenke tula ba sira-nia leten para hatene saida mak nosaun responsabilidade sira tenke hatene. Maski hanesan fundadór ba universidade refere, Júlio la inklui iha estrutura Fundasaun Asuwa'in Timor-Leste ka FUNATIL, maibé servisu de'it nu'udar xefe lojístika iha universidade refere. Ha'u iha ne'ebá, ha'u hatete ba sira dehan lae, ha'u be sai biasa de'it. Mas boot sira-ne'e ha'u fó ba ha'u-nia maluk sira-ne'e mak sai boot ba. Ha'u biar ha'u primeiru fundadór, mas ha'u asume de'it responsavel ki'ikoan ida di'ak liután. Ne'ebé ha'u hanesan xefe lojístika iha fundasaun nian. Ne'ebé kargu sira-ne'e ha'u fó ba sira. Fó ba sira tanba sá, sira kan iha koñesimentu. Bele la'o bá la'o mai, ko'alia ho boot sira-ne'e, kan sira kan koñesidu. Ema FALINTIL ne'e, foin mai husi ai-laran ne'e, de serteza tenke koñesidu. Ha'u mós FALINTIL, ha'u mós ai-laran duni. Maibé ha'u, por kauza de ha'u-nia oan feto boot moris, ha'u mai uluk tiha. Ha'u mai uluk tiha Dili, vila. Ne'ebé komu sira maka ikus liu, tau di'ak liu tau sira ba. Ida-ne'e maka ha'u foti sira ba tau ba fundasaun. Iha tinan 2020, Júlio sofre moras ne'ebé halo nia labele atu halo atividade hanesan baibain, nune'e nia hela de'it iha uma durante tinan ida ho balu ona. Ho kondisaun moras ne'e, Júlio ladún kontente tanba husi estrutura fundasaun no reitores sira iha UNITAL, la iha rekoñesimentu no tratamentu di'ak ba nia nu'udar fundadór ida, no durante tinan ida resin nia sofre moras, maibé la iha ema ida besik ba nia hodi vizita no hatene tuir kona-ba nia kondisaun. Eskola ha'u mak harii tiha, mas sira la iha hanoin. Matenek mós la iha hanoin. Han de'it, hanoin de'it, han ba sira-nia kabun de'it. Matenek para hanoin ba ema seluk ba ninia terus sira la hatene. La hatene tanba saida. Ha'u moras tiha ne'e de'it ona, mas ema nunka haree. Nein osan mós fó ba ha'u. Ha'u-nia gaji mak tuir loos ne'e, fundadór ne'e ninia gaji ne'e la hatene loos, gaji ne'e hira ha'u la hatene. Mas fundadór ha'u-nian ne'e fó 150 mil, 150 fulan ida. Mas até agora tinan rua fulan ualu la selu ha'u. La fó osan ha'u. La iha, la iha, la iha. Konfirma ne'e, ema ruma mai to'o ha'u la, ema nunka to'o. Nein fundasaun, nein universidade. Ha'u moras servisu até mak mai. Ha'u la'ós moras ha'u-nia maka atu de'it, atu de'it ha'u moras, ha'u moras lae. Ha'u moras eskola maka ha'u mai. Ha'u iha UNITAL ne'e, ha'u moras iha UNITAL ha'u mai ne'e. Mas ema nunka mai. Ema sira-ne'e só hatene han de'it sira-nia kabun. Fundadór fatin-fatin ne'e, ema fundadór ne'e, ema be universidade ka instituisaun hotu, hotu tau matan. Mas UNITAL ne'e la iha. UNITAL ne'e reitór mós toba dukur. Se karik mak sira, ha'u-nia osan sira tahan, di'ak liu halo prosesu. Prosesu para Boltok prezidente fundasaun ne'e, ho membru sira, sira hatene dehan fundadór ba UNITAL ne'e sé, mas fundadór UNITAL ne'e menus ida de'it, úniku ida de'it. La iha fundadór rua tolu, la iha. Lere mós ha'u mak bolu mai. Maun-alin mós ha'u mak bolu mai. Sira-ne'e ha'u bolu ikus ha'u harii tiha estudante 1500 forma tiha hotu kampu laran ne'e, forma tiha hotu mas toma bas lima ne'e tiha ba sira. Ida-ne'e prezidente, ida-ne'e reitór imi-nian. Imi haree ba, imi respeitu sira, fiar sira. Mas la, agora sira haluha, sira han supreme ba haluha tiha hotu ona. Ne'e supreme ne'e haluha mana? Supreme mak halo ita kuandu han ona ita haluha ona. Ita haluha buat barak. Mas ita lakon ne'e la rekoñese tanba saida mak ohin loron ita iha fatin ida. Pasti ema ida mak halo mak ita iha fatin ida. I ema ida mak fó ita mak ita hela fatin ida. Mas sira lae, tanba sá mak ha'u konfia nia. Ninia ama, ami rua enfermeiru hamutuk. Ha'u konfia nia. Ninia apá, ami rua enfermeiru, enfermeiru portugés. Iha ai-laran. Ne'e mak ha'u konfia nia. Kona-ba subsídiu veteranu, ha'u deskulpa barak. Veteranu ema barak. Ha'u sei di'ak, imi bele fó ha'u. Lalika fó ba, fó buat oioin ba ha'u ne'e lalika. Rai ne'e ita hotu defende, naran aman tiha, ukun an tiha loos ona. Lalika selu. Ne'e veteranu ne'e ha'u deskulpa barak. Veteranu ne'e ha'u deskulpa la, osan la, lalika fó. I nein veteranu ne'e mai ko'alia ha'u. Veteranu mai ko'alia ha'u mós ha'u lakohi dehan, buat veteranu ha'u lakohi. Ha'u enfermeiru ai-laran durante tinan 5, iha vila tinan 4, ai-laran tinan 5 mós ha'u lakohi. Iha moris nia kadunan, erói barak mós moris no eziste tuir tempu nia la'o. Nune'e mós iha erói balun de'it hetan rekoñesimentu, no balun la hetan rekoñesimentu. Hetok aat liután, fatin ne'ebé nia harii ema seluk mak goza, no la haraik matan ba nia ne'ebé harii fatin refere.